okei, nii inimesed, ma salvestan praegu. Seega ma paluksin, et te kõik ütleksite paar head sõna minu vieweritele. Kõik on pedel. Sul pole viewerid, mine peki. Mul on viewerid. Kõik tema viewerid on meie, mitte keegi muu. Kui Oskar räägib nagu, et ära no-klippi, siis ma näen lendavad telliskivi taevas, mille on Oskari nimi plaasterkatud peale. Ma hüppasin ära. The fuck, kus ta ära suli? Mis see siit oli, kus? Ärme voodi. Sa... Ehkä voottega siis tänne. For fuck sake, Vares. Kikida välja. Enne meni, et Vares on homo, et ta võiks ennast ära tappa, jah. Jah. Kedagi, mine võiks jah. Miks me ei või poliitikat teha? Räägime poliitikast. See Edgar Savisaar lõmmit maha. Abuteeritud jalaga hakkab peksma meid. Kapo viskab siin bussi alla. Ma ei saa joinida. Jee! Oskar, sul on nju-nju-pipu, siis piia aastaseks. Ei, siis tibi. Aitäh. Mats, kas sa just ütlesid, et Oskaril on nju-nju-pipu? Ei. Sa oled pedofiilid ja mingi sinna registrisse. Pedofiilid registrisse. I eat Mountain Dew and drink Doritos all day. Miks sa nii tegid õit? Ah, ei usu. Aitäh. Miks sa nii? Sa läbi pildi minu mõju. Mis su nimi on? See, kes just rääkis Ott on ju? Ei, Eerik. Mina on Eerik. See on Ott. Mis on Eerik? Ah, dammit! Ma kuulsin su jooksmist. Kui sa kuuled, kus mandariin jookseb? See pole normaalne. Mandariin ei hüüa tulles. Kus kange mandariin, seal suur sõber. Eks ju vales? Kui sita, et ta tuleb, siis sõber on kohal. Kus sit kõige suurem seal sõber kohe olemas. See oli Eesti vanas. Põlvest põlve! Ma vaatan Atsi praegu, ma vaatan siin Atsi. Ka välja. Oskar! Mis sa viiad enda arust teha siin, eh? Vaara, sa oled sina. Ma tean, no! Ära tee niimoodi! Mis sa libisid sa tõlt ära? Ma ei usu, sa saad ikka jääda sinna ju. Ei saa. Ma libisin ka. Kas ma olen jaa? I'm a fucking big dildo. I'm a black dildo. Jaa, ma nägin siin roundi alguses. Aitsi musta. Okei, ära muretse, me enam ei kasuta, enam ei võta seda. Ta liiga OP ja siin. Okei, oota, ma ei tulista. Vares, oota mind. Vares, oota. Aitsi, tuli siia, ma näitan sulle teadust. Tuli siia. Ja paneme teleka siis. Paneme teleka. Asi sõnna. Ja selle tõttu valvutas Venemaad juba. Ja see on mitte Eesti riigi, see lennab meri isenda. Ott. Siin läsid ka vajasti alguses. Kas mered on nimed või? Jah. See on perekonna nimi või kui? Ei, see on meri. Nagu... Mis sa oled perekond? On Araabia meri. On Lennart Meri. Ei, vaata seda. Oi, vale klikk! Kenel? Mis see oli? Oh, kurrad. Oi, kurrad. Nice! Yes! Escape'i. No, ta minu lähedus pole. Aga jah. Ma tegin ära! Jee! Ma teadsin, et seda saab katki teha. What? Ma osuskasin. Mul on teine mõte. Taga varab. No kuule sa läksid? Ära tee. Ei! Robin! Robin! Finisin sest läbi. Damn it! Ma pöötsid... Ei, Robin! Tuli Robin ka. Ma tulistasin viimalt. Kõmsi.
ma vaatasin seda meie videot uuesti läbi ja mulle meeldib koht, kus Vares ütleb, et ta sai viineriga näkku. Jep.